Wyt ti'n poeni am y blaned a greodd Duw? Mae hi'n argyfwng ar ein byd ac mae'r ddaear ar dan. Ond paid anobeithio. Felly di wneud gwahaniaeth. Wyt ti'n barod i dderbyn yr her? Mae'n dewisiadau dillad yn bwysig. Mae pawb yn gwisgo dillad. Ond pa ddillad dylen ni ddewis? Dillad organig? Dillad cynaliadwy? Dillad fydd yn para. Dillad masnach deg. Dillad ailaw. Rhaid cael llai o wastraff, llai o ffasiwn ffwrdd â hi, llai o brynu di feddwl. Gallwn ni fenthyg cyfnewid a rhannu yn lle prynu pethau newydd bob tro. Mae gormod o bobl yn dioddef i gynnyrchu dillad trad. Mae gormod o ddillad yn troi'n sbwriel mewn dim o dro. Beth fydd dy ddewisiadau di? Wyt ti'n barod i dderbyn y her?